dans les osios, dans le prochain livre, c'est un peu différent. Dans les osios, c'est un peu les oiseaux éternels, quelque part, ceux de la tradition. Ce livre est paru il y a 12 ou 13 ans, et donc 14 ans. Donc, je ne sais pas quoi, j'étais pas conscient, je savais qu'il y avait des problèmes écologiques, mais je n'étais pas conscient du massacre actuel. Et donc, je suis plus attentif maintenant à leurs conditions de vie et éventuellement de reproduction. Et plus près de leur... oui, de leurs conditions, je n'ai pas d'autre mot. Comment ils vivent, quoi, dans quelles conditions ils vivent. Et de ce qu'ils mangent. Et de ce qui... Voilà. Chose, avant, je n'en parlais pas. Là, les problèmes que je vous lire, il y a leur proie. Enfin, de quoi ils se nourrissent. Et des problèmes que ça pose. Et voilà. Bon, donc c'est un problème de traduction... donc, au niveau du médium, je mets du langage humain sur ce qui n'est pas du langage humain, au moins, qui ne ressemble pas. Et au niveau, donc, il y a une première trahison. Et au niveau du message, je mets du contenu compréhensible, parce que je m'adresse aux humains. Les gens, je n'espère pas que les oiseaux m'écoutent. Et au niveau du contenu, je m'adresse aux humains, donc je mets du contenu humain. Donc, c'est une double trahison, et du médium, et du message. Donc c'est la traduction la plus infidèle qui soit, ce que j'ai appelé il y a très longtemps intraduction, c'est-à-dire il y a l'idée d'introduction aussi là-dedans, mais c'est l'intraduction, c'est-à-dire qu'on introduit quelque chose qui n'est pas traduisible. Et le fait qu'il reste de l'intraduisible, de l'incompréhensible, ça me paraît une bonne matière, un bon sujet pour la poésie et pour l'écriture poétique. Le guêpier d'Orient, qui est un oiseau d'Asie, mais aussi d'Afrique. Et donc, qui mange, comme le guêpier d'Europe, comme tous les guêpiers, d'ailleurs, des insectes au vol, attrapés au vol. Vri, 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 vriou, 6, 8, cri, qui, vir, frôle en presque avril, toupie, décrive, mime, rime, trille, tri, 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 puis brindille, sprint, pique, grippe, le cric et retourne sur le tige. Trip, trou, trup, ou turluc, tritcherie. Striture, épluche, puis distribe, bribe, délitre, cuisse, tripe et tirelire. Que tu dégluptis, dri, grup, tri, scri, trijouis, vri, vri, tu vribes, itou bibi, viride, viril qui, titroudui, mille, spire, pire, mytho, risible, sbire, matou, zoro, ide. Inutile que traduise. Et le drongo brillant, qui est aussi un Africain. Suffit de rouler de jupe, toutim calé, ou peut-être bec, y dégrippe plume. Fout une treuille, zbrouille, trogne, pchit, ni tourne l'œil. Chouine, foufoune, zip, hurrah. Rip, crac, quick, truc là. S'épuise du jus que tu dégustes. Youp, choup, youp, quick, soupe, chin, libig, dineuse. Tsouk, piou, pirouette. Goutte, trip ou je m'oublie, pouette. Hip, jitrit, didring, djoup, djoup et djik, gloups, djiclé. Fini, tout de suite, au nid. Chouille, tourne, feuille, pour, l'œuf. Alors, j'ai pas fait que traduire des oiseaux, j'ai traduit aussi de la littérature en oiseaux. Il y a beaucoup d'essais dans les osios, mais évidemment, un poème m'a résisté, c'est The Raven d'Edgar Poe. Et donc, n'arrivant pas à le traduire, j'ai fait autre chose. Et donc j'ai imaginé qu'Edgar Poe allait faire le tour du monde sur le mode rythmique de son poème en allant vers l'ouest. Et il reviendra à New York en ayant fait le tour du monde. Donc je vais vous lire le début du voyage.
Un minuit, souffrant d'insomnie, me barbituriquais d'ennui, parcourant d'effarants récits de l'amérindien folklore. Lorsqu'un raclement tout à trac vient bégayer « Quack-quack-quack ». Un vieil arbre engourdi qui craque, secoué par le vent dehors, ou l'ange du blizzard à ma porte, qui met un pan, frappant tortille quelque histoire extraordinaire, écho de ce bouquin dont je deviendrai le pantin. J'entends ma cabane qui se plaint, canot roulant bord sur bord, avec au mât, drapeau pirate, planté sur mon crâne, un corbac. Son âcre aboiement, par contraste, me fait penser à Lénore, au teint de neige. Ah, que neige! Pris des médocs au drugstore. Chercher un flacon, je sors. Au troisième bar, je me rappelle d'un autre hiver aussi cruel. Sur le trottoir givré d'un port, Boston peut-être, ou New York, un vol plané suivi d'une pelle a dû chambouler ma cervelle. Et ma raison battant de l'aile, j'ai l'impression d'être emporté par-dessus les Appalaches, le Mississippi d'abord. Puis je crois vers le Colore à dos, disons, d'un fier, étonnant oiseau du tonnerre, car il se guide à coups d'éclair dans ma nuit des nuées d'or ison, m'amenant jusqu'à la Isona, un endroit bizarre, où tâtonner au fond du noir, qui dépeint tout le décor. Dans des ruelles ornées d'ornières, je sens me frôler des corps, des haleines fortes en cohorte, dont remue l'ombre et la poussière. Lorsqu'un rayon de lune éclaire la théière bleue d'un haume sévère qui s'avance et balance horrible, effleurant tête, joue, ses larges ailes de corbeau me désemparent. Au nom d'Anguna Stomatka, j'angoisse, mais tout près se tord de rire une bouche. C'est Mère Corbeau, l'esprit qui chacun revigore, des hopis, hop, le ressort. Surgissent ou et u, qui balaient, copieurs de contes ou de poupées. Totsa vomit colibri, les sucs d'avariés métaphores. Clown couillu, couille MC en cagoule hurle à la foule d'obscènes blagues. Suit Coco Polmana, la dragueuse mouche Kachina, qui fornique avec elle, ensuite il bande louche et ne sait plus Honor et son angélique Lénore. L'oiseau tonnerre m'a trompé, zut. Plus tranquille était ma cahute. Je peste et sue lorsqu'un hirsute du plumet noir qu'il arbore m'offre à partager son Pégase. En croupe et galopons plein gaz. Je fais, dit-il, partie des gars comme toi invités à tort. Un chasseur croc du Montana, son sang-froid me réconforte dans l'espoir de quelque aurore. L'Indien sympa, en découvreur, pousse jusqu'à l'île de Vancouver et me plante en milieu d'hiver avec neige, brume et castor, totem partout, d'oiseaux, beaucoup, tout bariolé de criardes couleurs, peut-être autant de l'heure pour perdre éperdument les nord. Comme interpelle un vaste hangar, au chambar qui l'expectore, sa façade peinte incorpore une gueule à si gros yeux et dents que je patine englouti dans un fracas frappadingue de tambours, de bois, sifflets, stentors. Sur quoi dansent, gigotent et banquettent devant des tablés en goguette des masques aux gigantesques becs, clabaudant de faux accords, sous des fourrures de grizzly, robes de plumes, ficelles ou d'écorce. Curieux spectacle où j'aborde. Vacillant sous, mi-somnambule, parmi ces fous qui gesticulent, est-ce encore moi ou mon simule âcre? Un vieil Indien m'accoste, me prend le bras avec égard, à lambeaux, me pousse à l'écart, des caisses crécelles du tintamarre. Moins oppressé, je l'implore, me divulguer à quel potlatch ou cauchemar je collabore. Sérieux? Il se remémore. 4 chasseurs dans la forêt se sont sous la lune égarés. D'une hutte au branchage délabré, une fumée rouge foncée sort. Y trouve une femme debout, de bois, tel un totem tenant le toit. Fille, dit-elle, mon maître, un cannibale qui les mâles dévore. Boarbak Walanouk Siwe, son nom,
en tange, au creux de l'oreille me glisser mon mentor. Papa Boirbac a 4 fils, 4 affreux piafs à son service. Oux, la grue, au pointu pif, les crânes coriaces, elle perfore. Galou Gadzaï, croc du ciel, il vous écrabouille la cervelle. Amassioué dépiote les chairs de son bec doigt ligator. Et Guaguax, voilà Nuxiwé, chef corbeau du quatuor, danse en transe et se transforme. Calquant l'oiseau sous le masque, est-ce un gag lorsque Guagac de moi s'approche et son bec claque, méchamment grotesque, au corps, bac arrière, tirant des ficelles, il referme ou déploie ses ailes, écarquillant gueule et prunelles stupéfiantes en leur essor. Devant la trombine qu'il trimballe, foule, fanfare, tout s'évapore. Soudain seul, mon nerveux corps. Un regard hilar du vieillard me réinsère dans le hangar, face à ce farceur qui m'effare, rigolard et prêt à mordre. Pourrait-il me venir en aide, car une question au moins m'obsède. Dans ce rêve qui me dépossède, loin du port de Baltimore, est-ce un tripot de peau en trop qui m'a fait perdre les nord? L'écho répond, 9 vers forts. Ok, Dac, mais cette mascarade, n'est-ce pas de mon esprit malade qu'elle se nourrit et me balade comme personne à se contorsionner avec des sons sauvages, décriant ce terrible ouvrage que j'ai lu pour m'endormir? Dois-je me secouer ou me mord bidonner à mon tour? Lorsqu'une voix bégaiement corrobore, creux de mon crâne, rêveur gore. Est-ce toi, Guaguac, ou moi qui jacte? Chacun se démasque à ses couacs. Faut-il, folle, que je me démarque, oublie toute norme et les nords, m'imaginant au pire poète qui périple en des pirouettes. Les rimes rouées lui sont une fête, sa raison faussée phosphore, et la aide corbeau, la langue lourde, anglaisée de quaculte, hors du masque me lance Raven mort. C'est tout.